Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzif zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beuq lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq garkawv-aq, Yeqsur Kali-aq, yarkhaq dar-eu ghaq mae laer dzawgeuf ma de. Aqgar darta, aqsurghaq-anr darta laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awq. Aqkar aqdui-anr yarkhaq dar-eu ghaq Aqda Miqyaer maqngeur-a. Yarkhaq dar-eu baoq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-anr bijir taq-euq mae. Aqda ghaq daef-eu jeq dovle duq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur khawf daef-eu jeq dovle duq pyeufni aqyawf janrnaeq-eu mae. Miqyaer-aq, zaqyo-anr yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq zaqyo mae. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 27, yawhuiq 11 yawnyir 27 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Aqda nae yawqjeq navluf ngaq-anr anaeq laf jir-eu mae laer aer-eu mae. Aqda maqngeur nar, zaqyo-anr siqnya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Zaqyo hawr-eu zaqyo nae tserdov-awr panmaeq naeq-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar, Aqda-anr siqnya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf nae khar lavcoeq-eu jeq, mq khoertav khawf lavcoeq-awr, mirtsaq khoertav nawmaf nae khar bimr-euq jeq, mq khoertav khawf bimr taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, Mirkhanqzaq deuq-anr dawqmaeq maeq-awr, daefluf-eu deuq-anr maqaer, shir-euq deuq-anr maqaer, yarkhaq bidar-eu gharduq Miqyaer nae tserdov-euq ghaq aqyawf mae laer sarkir kamq-eu gharduq, aqyawf ngamaf-anr dawq biflaf-eu mae. Caev cae cae gar ghaqler-eu deuq-anr bif-eu lafsawq, ngaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Lafsawq khoer-aq, Miqyaer-anr tsaqler canrler-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Arnan khoernan keuvle ngae, tsaq-eu dawr-eu yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr lafsawq khoer bifnaeq laf taef-a. Ngaq-anr taef-aer maqngeurni, aqyawf ghofdaef lar-euq gar ghoer-eu gaq-euq lafkhoer khar lofluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bif taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq deuq-aq, yawqghaq navluf tiqpov yashir-awr, shirghaq ngae Miqyaer nae yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-eu mqtav ghaqkhaer deuq-anr keuvni Miqyaer maqtaq naeq-aer, siqbuir lanma-anr bianr-awr yarkhaq dar-eu arnan-anr keuvni dawqluf mae. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer-eu, yawqha-euq aryaq-anr byaer-awr, yawqha-euq jawrduq-anr nae caev-euq mqtav ghaqkhaer-anr mqmaq maqbyav yarzir yif-eu smrcav nae paf-awr, yancuiqni ghae-eu jawrduq-anr kalanr taq-euq mae. Yarkhaq dar-eu arnan nanma ngae nan keuvni, aqyawf aqyawfmaf-anr khoerlof-aer kalanr taq-euq mae. Aqdaq-anr nae gui ka lef-eu siqyir tiqyir lafkhoer jawr-eu Irnawv khawf, aqyawfmaf-euq garkawv heulof-aer dawqmaeq maeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr armuir arsaer ghaq naeq-aer oeluf mae. Aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq darle-eu laer oe-eu mae. Khoeruqtaf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-awr khaeqnaeq khavnaeq-eu laer aqyawf oe-eu mae. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu iqbaxzaq deuq-aq, aqyawfmaf nae Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-aer kharmr kharshar-euq dawqtawvluf-eu gharduq maqaer, Miqyaer-anr coeqdui civdui dui-eu dawq ngaeq-eu gharduq maqaer, yarkhaq dar gar yadaq taef-a laer maeqtaq-euq mae. Khoerngae jawr, yawtsaq yawdawr dawq-anr maqjan ni iqbax mr gar khar caer gha-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 11 hawr 15, yawhuiq 20 yawnyir 11 hawr-eu 15 lafkhoer hawsher. Yorhaq aer-eu, pyurdeuqni ghae-eu huiqdui dui-eu dzoeqdzaq nuirmanq hawr-eu khoergar nuirluf-eu ghaq-anr ngar yamawr-euq ma. Mq hawr-eu mirtsaq aqyawf-euq maeqshi nae caevdov-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawr ni byov-ir-euq mae. Khoernar, shir-euq tsawrhaq deuq huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf dzoeqdzaq nuirmanq khoer-euq maeqshi yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Khoerngae, sanqbof pan-euq mae. Daef-eu saflar sanqbof khawf pan-eu mae. Shir-eu tsawrhaq deuq-aq, sanqbof khoer-euq lafkhoer khar bofanr taq-eu lof-aer, yawqha nae kharmr yaf-euq gar geurni yarkhaq bidar-eu mae. Khoernar, iqmalavshav aqyawf-euq lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-anr anaeq-eu mae. Shir-eu jeq maqaer, shir-eu mirkhanq maqaer, aqyawfmaf nae khar nyaeftaeq taq-euq shir-eu tsawrhaq deuq anaeq-eu mae. Khoernar, tsawrhaq dawqtawvluf yawqha nae kharmr dzeur yaf-euq lof-aer yarkhaq bidar-eu mae. Shir-eu hawr-eu shir-eu mirkhanq khoer nyiq jeq-anr-aq, miqdzaq lan-anr bipuf naeq-eu mae. Miqdzaq lan khoerlan-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf mae. Daef-eu saflar sanqbof lafkhoer tsawrmyanr maqkhar anr-eu tsawrhaq deuq-aq, miqdzaq lan-anr bibaf puf jir-eu mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 24, yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq ma. Ngaq-euq dawq yagaq-awr, ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr kharjan-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya mae. Miqyaer nae yarkhaq darnaeq-eu gar maqya da-eu uqtaf, shir-eu jeq-anr nae daef-eu jeq caevdov dzeur-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur Kali lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr maqya daq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer bidaef laf-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-aq, iqbax khawr-eu shir-eu jeq-euq yansanr khof uqmov nae aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae yaqyo Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yadaq mae. Nymq-mr nae yarkhaq maeqdzaq daqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq tsawrkaq mae. Miqyaer khawr-eu tsawrhaq yawkaq bijoerler-euq tsawrkaq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr-eu 6, yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr-eu 6 lafkhoer-eu, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq pyeuf-eu Yeqsur Kali mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu laer aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Miqyaer khawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq yawkaq-anr Yeqsur nae laeqhmq taq-euq dawqma sarjax khoer-aq, muiqdzaeq byandzaeq-eu sarjax dawq-anr ghoe-awr mrtaq-euq mirnae, dawqma sarjax yawoer navmaqtser muiqdzaeq byandzaeq-eu dawqma sarjax pyeuf-eu mae. Khoerlof-aer durni, pirma khoerdeuq mrluf-eu gar navmaqtser huiqdzaeq-eu gar Yeqsur-anr anaeq taq-euq mae. Khoer baqdanae, dawqma sarjax yawshuif pyeufler ni mr-eu ghaq Kali mae. Miqyaer nae kurdov-euq tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir guiqlanq jeqbir yani aqyawf khoerlof-aer mr-eu mae. Dawqma sarjax yawbae khmq-anr ghoe-awr daefluf ngae, Kali shirdan-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr yawqha nae mr-euq iqbax-anr bibuq-ir nya-eu mirnae, khoerlof-aer mrpyeuf nya-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur-aq, muiqdzaeq-eu dawqma sarjax khoer-anr yifni mrluf mae. Dawqma sarjax yawshuif-eu tsawrkaq Yeqsur mae. Aqbeqlav-euq siq dawq ngaeq-eu navmaqtser saevdav taq-euq siq khoer yawmuiq-eu dawq ngaeq-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer-eu, aqdui-aq, garmanr kaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, aqdui gharduq Kali shirdan-euq baqdanae, Kali lafkhoer dawqpae paelar-euq mae. Tsaqler joerler-eu jeq-anr Kali nae yurlef-awr, Yurdav tsawrjeuq khawr-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsaqler joerler nyani aqyawf mr-eu mae. Tiqjeuq tirjeuq muir-eu kapyawr lawkaq-anr aqyawf-euq ghawrmawr nae daepyav dzae-euq mae. Tsawrjeuq heu nyiq jeuq-anr aqyawf-euq lafkhoer tsawrjeuq yawshuif tiqjeuq taef-aer bipyeuf lar-eu gharduq, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu yawsanr khofdeuq-anr aqyawf lavbyov-eu mae. Khoerlof-aer mr-awr, tsaqler joerler-eu jeq bi keuvle-eu mae. Kali lafyaq khoertav kamr shir-awr, tiqjeuq tirjeuq muir-eu nuima-anr lavcawv-euq mae. Lafyaq baqdanae tsawrjeuq nyiq jeuq-anr tiqjeuq taef-aer bipyeuf laf-awr, tiqgm-aer Miqyaer jawrgar sheuqkhof laf-eu mae. Kali aer-awr Miqyaer-anr garmanr kaq-euq aqduimaf-anr, Miqyaer-anr pae-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr maqaer, tsaqler joerler-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqle-euq mae. Yurdav tsawrhaq maqaer, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, aqdui dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr Miqyaer jawrgar jiv urlar nya-eu heu Kali baqdanae mae. Khoermirnae, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqdui-aq, boermiq siqhaq-anr dur-eu aqcawq-euq tsawrjeuq maqpar ngeur-eu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer mirkhanq aqyawf tiqkhanq-anr taf-eu mirkhanq zaqdeuq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq zaqdeuq pyeuflar-euq ma. Teubaqda nae Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq tsawrjeuq yawqjeuq navluf, Miqyaer-euq zaq tiqma tiqda-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 10, yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer-eu, aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf ngae, aqyawf-euq zaqyo kamr shir-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu ma. Aqdui aqyawf-anr khoerlof-aer tsaqler dzoerler ghaq nar, zaqyo daefluf-eu mirnae aqdui-anr aqdir kakhof naeqlaf taef-a. Aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf tiqbyan ni bi anr-eu gharduq, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae. Aqyawf-anr ghoe-awr mq khawr-eu mir khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer jawrgar sheuqkhof laf-eu gharduq, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae. Aqyawf-anr lafyaq khoertav lawrnaeq-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler canrler nyani jan-awr, mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer jawrgar bisheuq khof laf-eu mae. Yawbae aqdui-aq, yawhaiq jeq noeq-awr mr-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer garmanr kaqluf-awr, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq deuq pyeuf yaf-eu ma. Aerkhawf, aqdui-anr muiq-eu shawr-eu lafkhoer iqbax taqhar maqya ni Miqyaer maeqshi bisheuq keuv ghae-eu gharduq, aqyawf-euq zaqyo-euq shiqshaq jir ghawrmawr bishir dan-eu lafkhoer, aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nyani Miqyaer nae jan-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali-anr ghoe-eu lafkhoer aqdui aqyawf-anr tsaqler canrler nyani aqyawf mr-eu mae. Aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu baoq khoer-aq, ghaqkhav duidui-eu baoq pyeuf-eu mae. Baoq khoer nae Kali-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav mirkhanq aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Mq khoertav uvlanr luf-eu deuq pyeuf-eu, uvlanr-eu deuq, sanqpaq sanqma deuq, baoq deuq khawr-eu, mirkhanq-anr haw-eu pyav-eu deuq dawqtawvluf khoertav Kali uvlanr-eu mae. Heuzir maqaer, aqkar karzir-anr maqaer, kharbif taq-euq tsawrmyanr dawqtawvluf-euq khoertav huiqdzaeq-eu tsawrmyanr aqyawf jav-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq yawmuiq-eu cawq pyeuf mae. Irsaqyar yawhuiq 41 yawnyir 8, yawhuiq 41 yawnyir 8 lafkhoer-eu, Ngaq-euq zaqkhav Irsaqleqlav-or, nawr ngaq nae tserdov-euq tsawrjeuq pyeuf-awr, ngaq-euq cawq Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uqdeuq mae. Ngar nawq-anr mqdzer mirdzer-anr nae sheuqdov-awr, garmanr kaq-eu mirma lafcoer-anr nae kurdov laf-awr, nawr ngaq-euq zaqkhav ma laer aer-eu ma. Ngar nawq-anr maqbyaer jae byov uqtaf, tserdov geuf taq-euq ma. Taqguv, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawmaf-euq Miqyaer ngeur-eu ma. Nawmaf tiqjeq-anr-iq guv-eu maqloq-ar. Ngar ghaq bif-awr cawba naeq ma. Ngar nawmaf-anr khawpir-awr kakhof naeq ma laer aer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq yawmuiq-eu cawq pyeuf-awr, aqyawf-anr khar ghoe kharsar kharjan-eu deuq-anr aqyawf khawpir-awr bosav lavsav luf mae. Teubaqda nae, Yeqsur nae dawq biftaq-eu lof-aer aqdui yajan-awr, aqdui tiq ghaq tirghaq yaghoer yagaq-eu mae. Yeqsur nae biftaq yaq-eu dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, Yeqsur-euq lafkhoer jawr-awr, Yeqsur khawf khoerghaq-euq lafkhoer jawr mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae biftaq-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 36 hawr-eu 40 lafkhoer hawsher, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur-anr narhaq-eu, Saqlaq-or, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu aqgeu dawq-a laer narhaq ngae, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf navmaqtser, aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu dawq yawbae-euq dawq mae. Aqcawq navmaqtser huiq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqha yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aertaq-euq dawq khoerdawq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, dawqpae garmanr maqaer, yawqha-anr gaq-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar aermawf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Morseq-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf khawr-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae khar maeq khar tsov taq-eu dawqtawvluf, zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-eu lafkhoer anrler jir-euq mae laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq aqyawf ngaq-anr tserdov-euq mae. Paftaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni, bikhaeq-eu deuq yabuq yalaw-ir ni, dawqtsaf dawqjawr mr-eu gharduq aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur paraer-eu, Jawrshar dovluf-eu deuq-aq, nargawr lavshav-eu ghaq-anr maqloq-ar. Jawrshar maqdov-eu deuq taef-aer nargawr lavshav-eu ghaq-anr loq mae. Ngar-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kur-eu laer oe-euq maqngeur. Iqbax zaq deuq yawqha-euq iqbax noeqpov larni kur-eu laer ngar oe-euq ma laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr Uqsanq byanlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, Uqsanq byanlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq zaq pyeuflarni. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.